Yayo, qué ye ixo de la falla? Pues la falla ye una costumbre de siempre. Así a Son ta la fiesta de San Juan. Y la viespra de San Juan se fa la falla, així que se fa de nit. Y antes ya anaben pel camino a la montanya. Y el zaguero que se casabe, yere la costumbre de fer el foro, ta anar a encendre la falla. Y la abaixaben tots en cuerda a uns 20 metros de uno a otro ta no cremar-se. Y baixaben y ho feban a la plaza, pero ara s'encen así al canto la iglesia y se fa al barranco, perque a la plaza i hai mes coches que antes no n'i hebe. Y ara allí no se puede fer. Y ara se fa allá al barranco. Y luego, pues, dispués de la falla, pues, i acude molta chent de los altros llugars a veder-la, la falla. Y les pells istes se fan dels albars. Y luego se fa el tocho d'avellanera u de freixe, de lo que se quere. Se falle y se posen les peles. Y se posa un arambre alto y otro baix ta que no se caigue. Y dispués i hai que mirar al fer-la rodar de no tindre la falla dreta al cima, perque te cairíen es trozos que se creme a la cabeza y te cremaríe. Cal fer-lo rodar pel rededor de uno, ta que no te creme. Y al final se fa, y cuan s'acabe, i fan algo? Pues antes, cuan l'ayuntamiento mos invitabe a tots els que feben la falla. Y ara i hai ans que ho fan, altros ans no. Siempre ha estau de costumbre. A qué? Pues mira, invitaben a beure u a minchar algo. Y ara tamé van a beure, tamé invite l'ayuntamiento. Claro, ara farem cremar ista sola, pero como ye chica, pues claro, no fa guaire cosa de falla. Que con la viespra San Juan, como n'i hai moltes y de molt grans, pues fa d'otra forma, molto mes majo. Ista, pues, no parecerá que ye la falla de San Juan sola. Este papel está. Está humedo este papel. Este ye el foro que fan enta encener-lo, pero mes gran. Ya está. Este plano, bueno. Después me dius tu. Cuanto más deprisa, más fuerza. Cuanto más aprisa, más fuerza tiene la falla. Pero cal deixar-la encendre bé. Toma. Te la deixo. Me la deixes? Sí, ara te la deixaré, deixa que s'encengue un poco més. Toma, ya está. Bien. Pero no te cremes, eh? Y no la poses dreta t'alto. No. Fe-la rodar pel canto, per tot el redor. Així no. No sé si ta allá que tocará. Ara ya s'enceneu bé. Te canses? No. Te canses? Ya vale, ¿no? Vale, vale, vale. Yo quiero fin. Luego, al salvar, que se le saque la pell, no les pasa nada. El albar igual se fa gordo, no, perque si le fuese perjuicio de que l'anase mal enta l'arbre, el albar sería prohibiu de fer la pell. Pero no le pasa nada al albar. Per això igual se fa gordo. Álvaro, cuán vas encomensar a ragonar patués? Tu te'n acordes? Sí, cuan yebe chico, a los 2 anyos, y después vam anar a la escuela y no sabebe charrar castellano, vam comensar a anar charrant, y bueno, y después ya me va mostrar y a les clases de patués, a veces, pero aprengo un poco mes, pero ya m'ho sé. Sí, perque a casa tamé el ragones. Sí. Claro. Y anés, cuántes hores fes de patués a la escuela? Una hora, qué día? El lluns. Y allí qué fes, a la escuela? Ragonés o el aprenés tamé ta escribir-lo? Les dos coses, pero yo como el sé, pues ya me'l sé. Claro, ya sabes ragonar. Y dan quí el ragones mes a la escuela? Oh, pues... Dan tots es nens o i hei en alguno mes en particular que el ragones? Dan quí? Dan qué alumnos el ragones? No sé. Dan Gerardo? No sé. Bueno, el que mes ragones tu igual. Sí. Bueno, y a la clase de patués, qué fes? Practicament... Bueno, ara enguan estem fent una cosa de qui charre a saún patués de totes les cases. Molt bé. Y escribís algún llibre tamé o no? Sí, el any pasau en vam fer uno. Y t'acordes com se titulabe? O fa 2 anyos, Els gaviells. Ah, sí. Y el any pasau ves escriure, tu vas escriure un llibre. Ah, sí, El tabonero Baldomero. Molt bé. Y t'acordes algún altro titulo d'otros nens que van escriure? Sí, pues Gerardo va escriure el... No me'n acordo. Y después Zarbe y Andrea no sé, tampoco no sé qué título. Y dan uns premios tamé, no? Sí. Molt bé. Y qué mes me puedes contar del patués, eh? Qué curiosidat tiens mes del patués? No sé. L'anem ragonant, eh? Y anar-lo aprenent a escribir-lo, eh? Sí. Carmen tos amostre mes escribir-lo, no? A escribir. Sí. Les faltes d'ortografía y tot. Sí, perque lo demás ya ho sé. Ya ho sabem ragonar, claro. Ara mos fa falta aprendre la ortografía. Algunos tamé, pero tot Claro. no. A nusaltros altres a la escuela no mos amostraben la ortografía, ara mos amostrarás tu. Eh? Sí. Bueno, pues ya está. Y qué sequera fa este agüerro de tono? No sé. No sé, este agüerro está prou mal, eh. Ho pasarem mal. Bueno, pero así que mos chuguem, pues? Pues les dones. Bueno, pues es que entiengue. Yo no, entiendes tu? Venga, va, yo me chugo. No, no, así mos chuguem les dones. Va, venga. Yo no entiengo de dona, entiens tu? Tono, pero venga, va. Tono, sal, va. Sal, Tono. Oh, sai, sai, sai. No tos parece que aço de salre? Alguno tendrá que salre, si no mal. Oh, claro. Va, repllega-te-les y totes tuyes. Sí. Oh, José, hes de mirar que repllegas aquello. Ahí toca que mos centrás, eh. Feu ben. Bueno, anem ta allá baixo, que, Tono? Bueno, el vino que hebez demanau. No, que no querim vino. Siempre tos sabe bueno. Pero de ixe vino de quí ye? Tú sabes. Ai, sí. De Cariñena u de quí ye ixe vino? De Slomontano? En Tonalet. Vale, pues vale. Ixe ye mío. Tú sabes, Tono. Pues sí, ya sé que saigo yo, pero no sé a quina chugam astí. Cómo anem ara? Se nos fará de día, sí, eh. Anem de vueltas u no? Tres, dos y la reculada de tres y Vale, vale, vale. Venga, Tono, arrastra y totes tuyes, au. Amado, tu cómo vas? Vas fuerte u qué? Tu tira. Bueno, pues vale. Ahí va. Oh, copón. Pues yo me tiro en plancha, eh. No i puedo fer res. Home. Vale. Au, tot está yo. El no centrar-se tamé lleve a cometer error. Bueno. Venga, ta debant. Así que farem del bestiar per allá alto, Amado, pues? Pues mal, entre es preus mals y tot açò de la sequera ista, mal, mal, mal ho tenim, nino, mal ho tenim. Sabes que veleya al periódico que salibe que uno se comprabe un coche fa 20 anyos en siete vediellos. Y ara le'n cal 25, eh. Por lo menos. Ah, pero qué dius? Ixo sale al periódico, l'Alto Aragón d'antes d'ayer. Tos hez de culturizar. Amado, repllega, Amado, repllega. Estos de les uellas no tienen problemas, hombre. Hostia, m'he chugau el siete, no? Al final mos farán plegar, nino. Bueno, no pasa nada. Bueno, anem ta allá baixo, quieto, no? Els vediells, tu, els vediells han dito que enguan que no arribaban a 20.000 duros, eh. Bueno. 600 euros. Bueno, deixa-te estar que ell aguante ya. Siempre, Voi. Siempre se pasa a pesetes mentalment. Sí, sí. Siempre ye mes caro, verdat? Siempre tos queixes, de les vacas siempre tos hez queixau. Hostia, ta mal que això. Qué generoso que ye, eh. Au. Me cago en la mar. No, no, cómo vas? Repllega. Pues repllega, ya. Repllega, repllega. Menos mal. No cante digo así. La traslara. Una pota. Oh, pues, això que ya las 40. Sí, las 40, sí. Tu, Feli, estás de cachondeo. Sí, estás de cachondeo, hue, no estás tu per chugar. Feli está plegant allá baix. Va, y podrían anar. Chamisán se apuntaría enseguida, no l'hes gritau o qué? Ah, no. Antes l'he visto que... Toma, pilla-les tu totes. Ha teniu un día de molto trajín, hue, per allá alto. Pero qué hez feto, Tono? A ver, y di-mo, hue. Hue comedia. Pero qué ha pasau? Ni saben casar ni nada. Ni una cosa ni otra. Ni una cosa ni l'altra. Por lo menos ya que els engordasen. La comedia. Ui, no he llenau yo, ves? Tot el día correr. Yo tiro, cómo va açò? Tot el día correr, no res. No, tire Félix. Tire Félix. No, aquí ha matau la espada. Home. Ha matau Tono la espada, macho, es que no te enteres, eh. Ah, y l'has replegau tu. Es verdat, joder. Home, ho hem de mirar un poco. A ver cómo van es abastos. Toma, yo te sirvo, va. Ixo ta yo. No, yo mato, robo y... Me cago en Dios, no farem una de Tono, eh. No. Bueno, tendrem el día. Ah, pues ahí se sirvo, eh. Pues demá querem fer el grau, no? Me parece que sí, ixo han dito. Valría mes que anásem esta nit. Oye, m'obliga u no m'obliga yo? Sí. Ya t'obliga, ya. Si tienes espadas, espadas, si no, tu no. Los 20. Ta yo, ta yo. Ni más espadas. Pero ayer me parece que ves estorbar que chavalins. Ixe mío. Porque hue no estaba. Sí, lo que ves fer ye fer-mos anar las vacas tas llavinars, per casar vusatros u así, la hierba así. Hostia, fa molta calor así, no? Això sí, un poco. Esta va mía. Oh, lo que no he probau ye la Zoe. Bueno, ya. Espérate, tu acaba la partida. La Coca-Cola. Acaba la partida, sí. Tu de copas. A ver qué fas, eh, Tono. Pues toma. No renuncies, eh. Toma, eh. A ver si tira. Cuidado. Tu tamé. Pues, esta tamé ye mía. Venga. Venga. Això que no sabeba, eh, això que no sabeba. Y las 10, que ye lo que buscaben, las 10. Bueno, yo voi a beure. Bueno, anirem ta'l Sarradet o qué, Tono? Lo que quergues, pero yo no... Bueno, pero di-me qué ye això del Sarradet, va. Pues això ye un puesto que ye una loma. El Sarradet ye la cumbre entre dos. Ah, no, espera, que això yera... Cuántas en tenéis? Calla un momento. 13. 20 en tiengo yo. Venga, tu 10. Si ell en tiene 20, tu 10. Ye matemático. 10. Sí. 10. No puede ser. Sí, home, sí. Sí, home, sí. Sí, Amado. Seguro? Sí. Seguro. Tu das. Tu das, que hem feto les 10. Això es d'antes prou el sabeban. Sí, pero nosaltros no, es que no tenim temps, home. Es que el agobio y el trajín y el estrés que soportem... Corta. Així, cuántos chabalins hes matau, a ver? Pues n'he matau cuatre, pero no haríen puesto matar. Oh, n'haríen puesto matar, n'haríen puesto matar, n'haríen puesto matar. Home, que han pasau, que han pasau, que han pasau. Ep. Home. Perdona. No te preocupes. Han pasau. No hay que perdonar. Y el que ha fallau. El de siempre. Claro. Chamisans. Pues que van als puestos elegius y mira. Ahora te'n falta una. Sí. Cada... ¿Las totas o no? No. Sí, sí, ya vale, ya vale. Saquen una estianmita ahí. Ya, ya vale. Qué ha dito Maldonado del temps ta demá? Me parece que ha dau neu, no? Va, ixo, Maldonado también, la neu. Me parece que no entiende nada, no? Tenim el hibert encima. Ye més fiable lo de Telecinco que lo de... Lo fiable ye lo de Ramón de Chulián. Ah, vale, Maldonado. Bien. Hombre, la chent ista de antes siempre entiende algo més. Home, por ixo. Bueno, qué sai ara, pues? Pues si ha donau mal, salgo yo. Vale. ¿No han par de vueltas? No, señor. Ah, sí. Sí, hombre, sí. 10 ellos, 20 nosotros. Ah, pues venga, la misma. No. Bueno, Félix. Vas fuerte, Félix, ¿eh? La carta que se tira al tapete se lleva ente el codo, dice. Espera, ¿no han un par de vueltas, o sí? Sí, sí, sí. Han dito que sí. Vosatros en tenéis 10, nosatros 20. 20. 20 vosatros. Nosatros 10 y ells 20. Vosatros 10. Sí. Y ahora va així. Sí. Vale, espérate. Ahora va mía. Va tuya. Sí. Pues sabes que sentibe dir als turistas l'altro día que estaba majo el paisaje. Oh, el paisaje está majo ahora, ¿eh? Como mai. Como mai. Tiene gracia, no. No sé ta on miren, pero vamos. Sobre tot cuan lleves 2 hores sudant per astí y banyau, eh? Yo me parece que voi dan iste y voi dan tu. Coño. A ver. U vas dan yo u vas dan Félix. Tu te fas eixa. D'ahí pa arriba. Como anam tots els días chuntos a la montaña. A falsos compañeros. Aço parece que chugo yo solo. Amado, tu que vas dan ell. No, claro, tu. Amado siempre anabas al zaguero, home. Ganadero de vaques. Parece mentira, eh. En cambio la pareja, eh. Es que yo, ye verdat, eh. Es que si no mates ya puedes pigar, eh. Mos entenem millor. Bueno, aço parece que ye radiau. José María García. El guinyoto van fer cuatre mudos. Yo penso que mos hem de callar un poco. Cuatre mudos que van anar al Sarrade. Venga. No como nosotros. Sí, claro, ya estem. Toma, 20, 30. Amado, qué quieres que... Oi, yo qué quieres que faga? A ver, mira, no, es que no se puede fer nada. Cuánto temps fa que llevem así chugant? Ya fa esto, yo ya me'n canso. Yo parece... Yo ya, mira, un cuarto encara, pero mes. Yo parece como si llevase 10 minutos ya. Cuánto anam ara? Yo ya me'n canso, eh. Falta... Bueno, Félix. Tres. Tu quieres el contable. 1 a 0. Sí. 1 a 0 del segundo. Del tercer coto. Del tercer coto. Un copón. Yo no les veigo, eh. Ya t'han acabau de parir las uellas o no? Pues encara en queda alguna. Totes, totes no han parit, pero vamos. Siempre el bestiar. Siempre. Es d'enfocar la mente al turismo y nada de bestiar. Tu prou. Tono, hes encomençau a preparar las fiestas de l'any que viene u qué? Yo no me digues nada. Pregunta-lo a Chudanet, que ya están en marcha, ya. De la comisión. ¿Tú estás en la comisión enguan? Sí, sí. Enguan, si enguan 5 u 10, l'any que viene, 7 u 8. Y hay que doblar, sí, sí. Sí, sí. O doble o nada, ¿verdad? O doble o nada, exactamente. Hola. Yo penso que esto es un poco... Y abundantes gogós y... El any pasau vas al revés, eh? El any pasau vas al revés. Vas a hacer una fiesta buena. No, encara va faltar algo més. Faltaba un poco de donas, pero bueno. Claro. O sea, yo digo que portar-les. Pero así como a plan. Un autobús y ya está, si no, oye. Claro, mira, ye molt fácil això, claro. Y el chaval ixe que está, que tiene un Suzuki ixe negro, ixe que mos te va portar ta esta fiesta. Y está prou cascau el chaval, no? Pero en va portar una proba, això, no? D'án ye ixa? No sé, de Cambrils o... Pero qué ye, peluquera o qué ye ixa? Tu, Félix, aquella que no me querí presentar yo, que no i heba manera. Yo me voi presentar. Tu, oh, tu, claro, tu, mira, claro. Este, claro. Como ye altero y per astí, pues mira, claro, y buena planta que tiene, se va a presentar el señor JB, va dir. Yo soy JB y este. Sí, sí, yo no. Pero qué lleva ixa? Ixa moceta qué lleva? Qué profesión? De Cambrils. Pero la profesión. Sabes que... Sus labores. Sus labores, claro. Le paga el Estado, chaval. Al Estado le paga, ve. Sí, sí. A que no fa nada, le paga el Estado. Pues mira si me busques una ta yo igual. Dices que te paga el Estado y no... Venga, calla, que tú estás en la flor de la vida. Yo, claro, mira, la flor, sí, mira, claro. Ahora que charras d'això, ye verdat o no? Lo qué? Que te quieres casar ya. Hombre, pues... Es que tienes... Els ansias tiengo. Tienes la afición a anar al Sarradet, claro, y si no le saquen ixa afición. Y dale al Sarradet. Pero qué ye això del Sarradet? El Tusalet. Això ye como a tots els lugars i hai un mito. Un coto privau. Bueno, va, deixatz-vos de tonterías. Bueno, sí, en serio. Hem de això, lo de la fiesta. Home, sí. Qué tos ha pareciu? D'enguan qué tos ha pareciu? Buena, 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 buena. Está duro, ya. Buena. Estaba ben. Prou, prou apanyada. Hombre, les orquestas a lo millor, pues un poco... Calentar en alguna i ha faltau, sí. Sí. Como tots els anyos, pero no. O sea, el primer día... Tradición. El primer día... Yera la pior de totas, eh. Sí. Allò no. Allò no, yo conto que no i hebe ta... Sin embargo, lo único gracioso, y casualmente ye lo que no está, lo dels juegos ixos que yeren tradicionales, que no yeren tan tradicionales. Això va ser, vamos. Está puesto, no. Tota la chent ha quedau contenta porque, pues, astí podeba actuar la chent mayor, Els chóvens y tota la gente van... Bueno, Amado, tu, el huerto tuyo... Oh, sí, no, no, ya va quedar pulido, ya. Va quedar pulido, ¿no? Pero el césped yo conto que va quedar pulido. Play va ganar el... Sí, yo conto, Play me parece que va salir al periódico. Sí, sí, va salir al periódico, al día siguiente va salir al periódico. Que ha sacau no sé qué de la rana, no sé qué. Sí, sí, al... Ha sacau el récord. Ah, que lo más divertido va estar cuan explotaban els globos a la plaza. Els globos a la plaza, eh. Ah, oh, yo... Ixo también está tremendo, eh. Ixo, mira. Bueno, Tono y la dona tienen la culpa, eh. Y tu, Félix? Ah, bueno, el chuego ixe que va, sí, la tuya dona va inventar ixe chuego. Sí. Yo encara me parece que siento riure a les dones detrás de la orella. Home, también va estar alguna que se va amagar, eh. Sí, més d'una, més. Més d'una, que yo si la veigo, m'ho van dir después, pero si la veigo se va amagar detrás del tablero. Això es lo que ves fer mal de no haber repetiu a les 6 del maitino, pero en pelotes. En balones de fútbol. Bueno, este... Pero va estar bueno ixe chuego, va estar bueno. Va estar cojonudo ixe chuego, eh. El año que viene ya hai que fer alguno igual o pior. Y hai que innovar, cada año cal fer algo nuevo, sí, ixo está claro. Yo penso que esta fiesta de Según, pues, i hai que dar-le un vuelco y, pues, en chuegos u involucrar a la chent, perque tampoco yo penso que consiste en portar orquestes, no? No sé, no sé. Que se salga fuera, no, nomás, claro. Cada uno. Cal comprar-se el carro adecuau a lo que ye el tractor, ixo está claro. Yo penso que no, tampoco mos podem permitir pagar-mos molto en orquestes ta lo que ye. Tampoco el acceso que i ha a Según ta entrar a les orquestes tampoco me parece que ye, no? Pues ya, tu, Amado, sabes que tots els anyos te pedim el remolque ta entrar a les orquestes. Ixo del acceso te n'hebes d'encargar tu, que estás a l'ayuntamiento, y deixa'm. Pero yo me parece que bella... Cuatro o cinco gallinas y cuatro o cinco cues, tienes ya, eh. Bella haber de portar a las donas como a las de Chía. Hostia, que tamé, oye, tamé se podría fer, tamé se podría fer, tamé se podría fer. Anque n'i hai d'ixe, se ve que ye al Sarradet. Y dale en el Sarradet, y dale en el Sarradet, y pues això ya en ixe puesto, ixe el Sarradet. Això ye un mito. No, un mito de la montaña. Félix, el año que viene anirem en el camión de Juanito Bardero. No, nos cargarem. Pero tu vas ver las de Chía u no las vas ver? No i ve poder arribar. Y queriba arribar y no i ve poder arribar. Per problemas familiares no i ve poder arribar. Tu te podrás vinre a Chía? Nada, yo estoy, yo igual no. Yo sí. Tu, Félix, sí. Bueno, a yo me van contar que se ve que se cambiaban, no? Ui, ui, ui. Cada poco momento... Pero de bano, qué, de chent u qué? No, hombre, se cambiaban, pero cada 10 minutos se ve que se cambiaban de traje per astí. No, pero se cambiaban de roba, les dones yeran les mismas. Y amostraban prou. Oiga, no me perderé. Pues yo queriba anar, pero no i ve poder anar, pues mira. Valdría la pena que anases a Gran Hermano antes que... No, no, pues va estar ben, la fiesta va estar ben, pero un poco más de... Yo penso que enguan... Bueno, tu, José Ramón, que enguan qué d'això tienes tal... Bueno, ya está charrau amb Kiko y per astí u qué? Sí, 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 ya está todo charrau, ya está todo en marcha ya. L'any pasau se ve que va tocar la lotería, no? Sí, sí, enguan otra vez va tocar. Enguan has feto lotería u no? Otra vegada, eh. La chent que compra lotería estiuada siempre tendrá suerte, eh. El mismo número has feto enguan u otro? No, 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 otro, otro. Diferente? Diferente, otro, completamente, hombre. Hombre, yo penso que enguan... Siempre repetir lo mismo uno se cansa, yo penso que enguan la lotería tendrá tirada perque l'any pasau, como va tocar, enguan la chent comprará, no? Enguan comprarán, comprarán. Va tocar 5, no me acuerdo cuánto yera. Prou. Oh, pero ya tocó prou, ya. Prou. Prou. 25, 25. 25 euros per cada 6 euros, 25 euros. Ya, ya. Bueno, se mos fará tardi. Anem ta allá baixo u qué? Como querques. Pues sí, podem anar. Pillem el carro de Chami. Sí, claro. Y cargar-lo de bestiar. Y sí que ye nuevo y cargar-lo de bestiar. Ya, pues cargar ya. Has visto, Amado, el carro que s'ha comprau Chami Sanz? Sí, sí. Y elegante, eh. Y es majo, se ve que le ha costau dinero, pero... Ah, pero ta la casa no i hai nada caro, tu. Yo conto que uno a Saún se'n va a querer comprar uno igual y venga a pasar per les pistes y cuan se va dar cuenta solo lleva... Pero te das cuenta, tu, ta'l bestiar no pueden comprar carro, pero ta la casa, oye. Això ye un vicio. Això ye un vicio. Això ye pior que... Ya carro nuevo, oye. Oye, lo que ye, home. Set u ueit cans. La caza ye lo principal. Oye, y tira. Pues bueno, se acabarán feto estos cazadors. Oye, a la Canal de Sila, duque, se ve que han pegau un tiroteo tremendo. Se ve que son malos ya. Igual que no estén nusatros, no. Ye mes cazadors que chabalins. Y n'han matau cuatro solo. Yo, pero m'he escuitau per la emisora y se ve que per un tiroteo tremendo, eh. Ah, que n'i hebe uno que ha gritau pel móvil este maitino y amargau estaba. N'han fallau dos y se l'han echau todos encima. Todo el mundo cargue les tintes contra el que menos culpa tiene. Pues tamé sacar un chabalín de la Canal de Sila y baixar-lo a cargar rabartueras. Bo. Me cago. Pero ixo no l'han matau. Ah. Yo no el tiraría. Vale la pena deixar-lo correr. Sí, sí, vale la pena deixar-lo correr, eh? Per baixar-lo de la Canal de Sila baix a Rabartueres, pero tu sabes, en nieu encara, pero como ye ara... Cuan puyes d'un tirón desde así y arribes a la Canal de Sila, estás sudant y te diu un turista: "Qué bonito es esto", eh. Yo de más que yo puya recordar las vacas als llavinars y no i voi, eh. Porque si i hebe el chabalín feriu u algo, yo no i voi. Vale la pena que no i vaiga. Den por saco las vacas. Lo que hem de parar cuenta es vediellos ixos negros que tenim a mado, que estos, alguno menos en yera. Estos que tienen dislepsia. Les hem de posar alguna bandereta u algo ta que se veiguen. O algún farolillo igual que estos. Si no el sacam ahiere de Sila, güe. Sí. Pues no te'n quedín ni uno. Cuatro patas t'alto. Ah, por lo menos que minchen, que minchen, a que minchen algo de ternera también, tanto, tanto chabalín fará mal, chabalín. Hu hez de promocionar ixo de la ternera. Sí, sí. La ternera. Als cazadors, que tos maten algún vediello u algo. Al preu que van. Al preu que van, pues, igual da. Oye, igual da, claro. A lo millor vale la pena matar el vediello y ixar el chabalín. Claro. Home, si mos subvencionasen un poco ben, igual to'n soltaben uno d'amado. También se podría fer, ¿no? Aixó charra, güei, y no se podría fer algún vediello, si es que nadie a la montaña, deixar-lo correr. Sí, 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 això no es. Salvaje. Això se charra y en el presidente del Cuatro y Presti no i hai cap de problema. Es que un vediello te da ta anar tres vegadas al Sarradetz, no te da ta mes. Este animal, qué barbaridat. Y en 27, en vez de comprar... Siempre ye això del Sarradetz, qué barbaridat, eh. Pues això qué ye, igual que el guru-guru, qué debe estar això? S'ha ilusionau. Sí, hay otro de Sahagún que te diu lo mismo, eh. Está el guru-guru. Qué barbaridad. El del Suzuki. El del Suzuki. Sí, del Suzuki. Ixe chaval que tiene 19, ¿cuántos? ¿19 u 20? Va cumplir en pasau 19. No, que va salir 19. 19. Sí, home, això va dir l'altro día ell, que no va cumplir 19. Això va dir. Que no i arribe, que no i arribe, por Dios. Yo penso que a cada pata, pero això va dir el chaval l'altro día. 19 en va cumplir l'altro día. Yo, pues, si no siempre en cumplía 18, 19, yo no sé cómo fa. No, pues si no ha cumpliu 19, n'habrá cumpliu 19 una pata y 17 l'altra. Pues no ye de la tuya edat. O que mes choven, parece. Pues cuan tu anabes a Guayent, ell también anaba, no? Ya hebe acabau, pero se ve que ye un chaval molt espabilau. Bueno, pero se ve que va fer les clases antes que todos, home. Se ve que ixe chaval va fer tot, pam, d'una tirada, no? Hostia. Sí, sí, ye tremendo, home. Si vusatros valeses tanto ta anar de fiesta como ell, ya estaríais casaus en vez de... Este llugar cambiaría algo. Si lo que cal ye mainada que alegren el llugar. Ya en ye, ya. Oh, claro, mira, una florada, pero buena, pero es que... Y en qué ya s'aparaba, eso. Ahora viene l'agüerro. Ahora viene l'agüerro y, oye, l'otoño. Igual me parece que no i ha avellanes, no? Foques. Bellotes, sí. Bellotas, muchas bellotas. Això no ye. Algunas sí que n'i hai, sí. Ante avellanes donen pinyades, no dicen això? Sí. Bueno, yo no puedo charrar guaire porque... Yo lo que he sentiu de ante nieves, molta chent que va al Sarradetz. Pel fred, allí pel fred, joder. Qué barbaridad. Allí pel fred, no hay otra cosa, ¿no? Este siempre está lo mismo, eh. Hostia. Pero que así s'está calent, home, así s'está calent. Eh? Tiene un hogaril, se ve tremendo. Pues si la canalla, pues, ha probau això, claro, no sé res. Que ye. Claro. Oye, molta chent que i va y no tos avise brenca. Això no s'avise. Ah, no s'avisa això? Si te chuntes en el del Kusuki, ixe, algún día sí que te tocará, home. No, igual no astí al Sarradetz, pero... Ye conocido. Sí, sí. Bueno, sí, chavales, corre ixe montaña, corre. No ye como así, això de Sila ye molt secano. Sí, això no. Y ara qué fetz? Per nit, ara qué fetz? Ara que s'han acabau las fiestas, qué fetz? Ta on anatz? Ara poca cosa. Ara chaure. Las de la fiesta Castelló, qué? Nada, hasta la de Llíria, nada. También, ah, ahora el fin de semana que viene. El fin que viene ye, no? Lo que se comente que ixe del Suzuki, que si ye medio gay o... Tu, Félix, portan cubanas en guano o no? T'has enterau o no? A Llíria. Pero cuántos días en fan a Llíria? Dos, como todos els ans. Viernes y sabte? Claro. Pero otros años han portau cubanas y... Oh, pues no, ixes porten ta Mora, pero astí ya cada uno ta ell, no. Ta Mora. Enguan seguro que te'n portarán también, no? Yo ya fa dos años que no i voi. Desde... Pues si hebes d'anar, tu tienes... Oh, bueno, igual i tengo que anar, igual i tengo que anar. Pero tendré que ir amb vosatros. Claro, pero allí se ve que les porten ya. Tarda achuntar en nosatros, las van a deixar a casa y vindrán a la chuventut. Lo que podrían demanar ye otro trago, eh, casi. Pues igual. Otro. Hostia, el camarero. Está el camarero que porta otro trago? Camarero. Y este vino, y ahora s'ha deixau d'encubar ya, no? Sí, ahora ya no. No puya digú? No, yo penso que no. Juan no i va? No, no, yo penso que no. Y per qué? Pues no sé. Oh, Chami en candau d'encubar. Pero a lo millor ye porque no troben camión ta que el fague el viaje y... Pues mira que yera, sí, antes i hebe una... I hebe una cosa buena. Pero tampoco i hai bocois, me parece que no i hai bocois, no? Ahí, bueno, y Pei también ha deixau estar lo del camión. Y Mariane, antes Mariane también tenía y Pei, pero astí, como Pei ha deixau estar lo del camión, pues ahora ya no. Y ahora qui el puya el vino? Pues ya de puyar Cubero, Cubero, Fábregas, distribuidores en i hai. Fábregas, Fábregas sí puya. Lo que no i hai ye consumo de vino. Y l'altro de Juan José Bueno, parece que también ha plegau, no? Me parece que puya un altro, pero Juan José Bueno puya un altro ara. Ara ni puya Vigo, ni puya Pei. Yo como yo soy fa mi pai, yo no. Ara venga camions de grava. Venga camions de grava. Y tot en grava. Sí, sí. Mos aplenarán el Pirineo d'hormigón, eh. D'hormigón, venga hormigón. Y l'aigua también, si no la clores mal, no se sabe án s'arribará, eh. Tota la vida beure aigua y ara la pila d'astí tamé ye mala, home, no me jodas. Si no beus, mos puyen. La pedra mos la puyen ta así y se mos lleven l'aigua, eh. Sí, eso tamé. Sí, sí. Bueno, Félix, pídete un vaso vino. Yo por lo menos un vaso vino quiero. Heben de cambiar de bebida. Yo que te quiero un vaso vino, va. Algo mes fort. No, yo un vaso vino. ¡Camarero! Pasan para el chaval este. Este camarero. T'han anau. Ye lento. T'han anau. Ye buen chaval, lo que pasa que... Bueno, José, no has veniu hue o qué? No, ya hemos fayena hue ya. Qué tenéis, fayena hue? Este puente ye de llocos. La chent son la hostia, eh. Cuanto mes pueden, mes jode ta yo, eh. Ah, t'han contau hue cómo hem fallau? Hostia, qué animals. El día que no i voi yo, perdem-mes, eh. Has visto, Toña, allá que lleves tu al... Va. Això ye... A la cabaneta ixa de Villanova? Astí no se puede manar a chent. Va. El día que no i voi yo, no. Venga, que... Ixos de chía, qué le vas a fer? Tampoco son... 40 casadors, ya tos vale la pena anar a cazar, ya, joder. Oh, claro. Una pila de chent. Sí. I hai mes chent pel monte que allá a les Ramblas de Barcelona. Y cans, chent y cans. Sí, sí. Y munición. Y munición. Mira, lo que s'ha gastau en munición, les armerías ya anirán ben barates, ya. Joder, pues, yo, bueno, si no, no tiene gracia. Pero has visto la gana d'Artiga pegar los tiros que han pegau, eh? Oh, se ve que oito mi pai que 25 tiros. Sabes lo que dicen? Que l'aigua esta del Pirineu que lleva molto plomo ya. Sí, claro, normal, normal. Lo que no puede ser ye... Sí. Lo que no puede ser. Pues yo he entrau per Selva Paga, baixau, y el camino, después he agarrau el camino es Bots, m'ha feto pasar tu pai pels Bots. Cara t'alto. Bueno, pasar pels Bots, per la Feixana dels Bots y ta debant. Y Chavisans y pai per alto, Chavisans han pasau y tu pai per alto, per la vía general. Qué animals. Bueno, mira-los, eh, están deixaus per ahí, y s'han matat chavals alto, qué animals. Venga, que no coneixes nada del terreno, pero no tenéis ni idea. Estos ganaderos... Pero, Félix, qué vas a coneixer ara? Si s'embosca tot tremendamente. Como no puyen algunos d'istos ta podar caminos, això ya... Estos del parque u alguna cosa que poden... Sí, home, sí. Ya sé el puesto mío que creo, eh. Hostia, sí, la. Oh, pues me parece que i heben harto. Coño, pues bueno, n'ha matau uno, n'ha matau uno. Maricón. Pero ahí también han fallau como animals. Va, va, va. El de Pino l'ha veniu dos y els ha fallau. No, pues ixe no son de confianza. Después playa baix, al Paso les Vaques, en ha veniu dos mes y els ha fallau. Pues mira que ixe chaval ye fino, eh. No s'ha cambiau, güey, o qué? El otro día, oye. Plai. No, no, y plai, tiene el punto fijo ya y se'n va allí. L'an pasau que se cambiaba, cada vez que se cambiaba le pasaban els chavalins per l'altra más. Pues no, no, ixe chaval ye fino, eh. Sí, pero... El otro día arriba uno, oye, pam, y... Sí, pero ya va Artiga Piana, no ye lo mismo. Oh, yo sé, ya. Has visto lo que le ha pasau a Chami? No, no. En la bolsa de Juanjo. No. L'ha dito tu pai que n'hebe tirau uno feriu y allí antes d'arribar a la cama de, a la... A la canal de Sila. A la canal de Sila. Ostras, sí, está así, y ahí voi a entrar. Y cuan ha arribau tu pai, l'han saliu sies. La llitona y cinc mes. No, no toca mes. La llitona ha matau. Ah, venga, que tampoc cal matar-los tots. Tampoc son exterminadors, cal deixar-los que críen. De siete, cinco, y xane dos. Pero un día estibas, oye, está bien, porque a lo millor después... Posen els praus perdidos per allá, per Sorri. Per Sorri. Después venga a pagar abono ta es praus. O fue un perdido. No se puede. Y això, yo pienso que sí, cuanto mes mates, mes en ye. Yo no sé lo que pase. Sabes lo que dicen? Que si viene lobos ara ta esta zona. Això han dito, no? L'atro día no sé qué va dir que n'heben tirau per astí, que si n'arribaba alguno de lobos, per astí. Bueno, pues esto m'apañamos ara también. Pues mira. Pues mira, mes coses ta cazar, mes bichos. Sí, pero... Hombre, sí, serán después pronto. José, no se puede cazar, hombre, no. Ya te dan permiso pronto, ya. Caces cualquier cosa, todo lo que se boche. Todo lo que se mueva, la cazadora. Yo pienso que están nosotros antes sí que els lobos. Ah, si quieren enviar tot, pues oye. Pues no sé qué será, pero... L'altro ano mos van joder, el oso mos va joder güeyes. Güeyes, sí, sí. Pues que mo n'anem nosatros así, que mo n'anem nosatros así, que ni miren lo que querguen. No, no, això ye... Claro. Això lo que cal fer ye els ecologistas estos que n'envíen un oso, pues n'enviar-se ahí detrás, también, claro, fer malo. Ta que es vigile. Si es queren tanto, pues que... Claro, si es queren tanto, pues oye, que es n'envíen. ¿Qué dicen a casa, joder, si es queren tanto? Això de los ecologistas estos son una puta mierda tots. Yo es pencharía tots. Ai, tampoc cal estar tan exagerado. No, pues mira, vas per astí, tots fan dedo. Tots estos ecologistas que no queren que se fagan carreteras, tots fan dedo. Yo es pencharía tots. Y tú después a joderte. Venga. Venga, home, això ye masa. Pues una cosa ye ecologista y otra ye ya. Yo te digo una cosa, como algún lobo u algo me jode les uelles... Joderás al lobo. No, no, al ecologista. Lobo, oye. Yo el ecologista que se me barato buen día, home. Tiene que, Félix, tiene que plegar. Si foten lobos así, a plegar tiene que fer. Sí, sí. No, que está claro que si això queren conservar como un parque que sigue natural, pues eso, que siguen nusatros es jardineros y que se queden es treballs así y conservarem els osos. No, ya está. La cosa ya... Mes les vaques y les güeyes, en vez de tindre 20 vaques, pues tienes dos osos. Claro. Y es sencillo. Ya está. Y de can el lobo. No, home, y se cuidarem y es gritarem, es gritarem: "Oye, a tal puesto está l'oso, allá dormiu". Ya está. Así se foto tres güeyes, y no tiene que enviar ningún forestal a que anye a ver el oso, ni que cosa de cada chip. No, no. El chip, això... Que i ha un chip para tot açò. Pues un chip, ya le poses un chip d'ixos y una antena y saben ampare. Yo es que si me ragones en otra cosa que no sigue patués, ya no t'entengo, eh. Es que yo sigo tan cerrau. Home, el chip me parece que igual en... En murciano que en vasco, en murciano que en vasco, no, que sí, también ye DVD lo mismo y... Vale. Ya esté, venga, va, va, va. Tú siempre caes a lo mismo. Venga, sí. No, no. Va. Bueno, pues nada. Hemos espellejau, eh. Anem ta allá baixo, o qué? Sí, ya. Ma quergués, pero yo no i cap problema. Hostia, espérate pel maitino que farán el grau, que estarás més tranquilo. Pues ixo te digo, que si anem ta'l grau, ta allá baix. Claro, pero que espérate, hombre, que se faga de día un... Oye, lo que i hai que mirar ye un puesto ta espellejar per astí. Ya he comprau un local encara, me cago en Dios, no, hai que comprar cada cual. Pues alguno que tenga alguna borda vieja, fer algún puesto ta despellejar per astí. Achí en tienen uno, se ve. Sí, alguno tiene, bueno. Pues si tienes que puyar achí a espellejar, estamos apanyaus. Home, pues oye. Sí, ya. Ya que me alquila algún corral, aquí venen les vaques, oye. Algún corral comprarem ta... Félix, crees que deixan guana fora que mos ha hecho algún corral? Ya t'has deixau algún corral, claro. No tiene problema. Ahí xa, rai. No t'has enterau que Félix en guan le deixa fora a totes les vaques? A casa no sé lo que farán, yo ya no sé nada, no. Y tú qué fas? Tú no t'ocupes. Tú qué fas? Yo no sé nada. Sí, yo solo me fan... Tú solo de cobrar B10, ya. Sí, ya no vigilar de vez en cuando, sí, yo. Sí, tú solo cobras B10 y a bailar tú y a tu país. Tú solo cobras. Probablemente sigues tú l'único ganadero de tot el Vallonas que tiene dos clases de bestiar. Además, de verdad, u tres. El ganadero más fuerte, aixó, u tres. Aixó ya no se lleve. U tiens vaques u tiens uelles, no? Pero dos clases de bestiar, aixó ya no se lleve. A casa i hai de tot. No sé qué en feya. Pero vamos, oye. Así que en guan les querés deixar fora les vaques u qué? Sí, home, sí, afora, seguro. Y les querés dar minchar y tot? Seguro. Y después ya t'arrepentirás, pero... Pues bueno, pues oye, aixó cada uno... Tú farás como ixe sue, que la decisión está tomada. Iste fará como ixe sue, que ye un palmo neu y les vaques allí a mitat de neu. No, tanto no. Maltratos a los animals es mínimo. Ah, por ixo, porque ixe también ye un animal. Lo que cal dar-les ye minchar, solo, simplemente ixo. Y amor y cariño, eh. Sí. Es que solo minchar, que no, no, claro. El bestiar. No, pero que estem ragonand de vaques, no d'ixe que otra clase de bestiar. No, no, ya rai. No i hai cap problema. Bueno, pues... Esta nit qué farem, pues? Anem ta allá baix. Pues vale. Si grites al mocet ixe del Suzuki, si el dixes al resumai. No sé si no dixes al re. Oh, para, para. Que hemos hecho el chaval te dixes al re, esti. Que el día que sale el viernes torne el lluns, no te penses tú que el chaval, no sé yo. Pues oye, grita-lo, tiens tú el móvil u qué? Sí, el móvil, el mío sí, pero el d'ell el tiene él. Ah, no, pero el número, quiero decir, el número. Ah, el número del móvil. Sí. El número sí que el tiene también, sí. El número sí el tiene. Ya el trobarem, si no, a la guía, ya. Pues grita-lo. Eso tienes que buscar sex symbol, o sea, hostia, guías ahí sex symbol y ya. Metrosexual, hem d'utilizar. Ah, ya han cambiau el nom. Ah, ya, això ha cambiau ya, home. Ya, això sí, cuan s'allibes tu, desde que t'has casau ya no ye lo mismo. Ye un metrosexual, pero en peludo. Ye lo mismo, cada uno. Pues nada, eso ya ye cachondeo, eh. Ya empieza a degenerar esta conversación. Sí, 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 ya. Eso ye ragonar per ragonar. Ragonar per ragonar. Sí, sí.